me. Die nachfolgende Sendung ist nicht für Zuschauer ohne Humor geeignet. Mäin Numm ass duerchgespillt an ech däerf iech ganz verspillt begréissen bei engem neie Video vu mir an zwar 5 Aarte vu Minecrafter. Nummer 1, De Griefer. Et mierkt bestëmmt kee wann ech eppes futti maachen. Dat mierkt herno keen. Dat mierkt einfach keen. Ech sinn einfach just ze blöd fir ronderëm laanscht ze goen. An dofir maachen ech mer mäi Wee esou wéi ech e wëll. Firwat ass dann hei eng schäiss Trap? Ech wëll déi net. Hallo? Nummer 2, De Killer. Ech fannen mir hu vill ze vill Schof hei. Vill ze vill Schof. Ech muss se all ëmbréngen. Ech brauch Fleesch. Oh, eng Kou ass och nach do. Ech muss einfach alles ëmbréngen, wat mer esou an de Wee kënnt. Hoffentlech kënnt kee Spiller méi an de, an, äh, an de Wee. Well ech muss alles ëmbréngen, wat mer an d'Féiss kënnt. Nummer 3, Den Lavatrottel. Also ech fannen et gesäit mat Lava vill méi schéin aus hei. Ech versti jo guer net firwat dat Lava sou verbueden hei ass um Server. Ech fanne Lava schéin. Oh lo brennen ech. Gutt dat ech am Kreativ sinn. Oh Päerd. Ech well net reiden. Päerd gesäit mat Lava vill méi schéin aus. Oh, ech ka fléien. Sou kann ech besser Lava setzen. Lava ass gutt. Lava verschéinert. Lava ass ëmmer gutt. Ech hunn perséinlech Lava gär. Ech weess guer net, wat den Admin géint Lava huet. Am Fong geholl ass Lava sou eppes schéin Natierleches. Alles gesäit vill méi schéin domadder aus. Nummer 4, De Monsterliebhaber. Ech mengen ech ginn elo mol eng Kéier kuerz net un den Handy. Ech mengen ech ginn eng Kéier kuerz bis mam Zuch fueren. Oh! Wéi huet hie mech ëmbruet? Ech hu Monster gären. An zu gudder Lescht Nummer 5, de Sprengmeeschter. Lalalalalalala. Oh, en TNT-Block! Oh, dat ass nëmmen een TNT-Block. Dee mécht kee sou grousse Schued. Ech kenne mech domadder aus. Ech sinn TNT-Expert. Do geschitt näischt nëmme mat engem Block. Unzünden a séier fort. Oh, oh, Schäiss. Ech hat geduet, et wär nëmmen een TNT-Block. War et jo wuel dann awer net. Hm. Wat geschitt da lo do? Oh mäi Gott! Oh. Oh. An hei. Oh. Scheiss. Sou dat war et mam 5 aachte Video vun Minecrafter. Wann der méi sou Videoe wëllt gesinn, dann gitt mer en Daumen erop do, schreift et an d'Kommentarer oder op Facebook an dir kënnt mer och gären dohinner schreiwen wat vun deene 5 Aarten dir sidd. Ech kann nach e Video dovunner maachen, et sinn se nach laang net all opgezielt an oder wann der ee kennt, kënnt dir gären do drënner schreiwen. An wann et iech gefall huet, gitt en Daumen erop do, wéi gesot abonnéiert mech wann der keng Videoe wëllt verpassen a fir alleguerten déi sech elo Suergen ëm d'Map maachen, et ass kengem eppes geschitt, d'Map déi gëtt et nach ëmmer, et ass näischt futti, et war eng Copy-Map, dat heescht et ass alles esou wéi esou wéi beim alen an et ass guer kengem eppes geschitt, obwuel dach de Schof, de Schof ass eppes geschitt. Ok, jo. Boah, Pech, 10 Prozent Verloscht, ne? Bon, ech verabschiede mech. Bis dann. Ciao.